Éternel, toi qui divises les eaux, toi qui fais trembler les murailles par la seule foi, toi dont les œuvres précèdent nos pas et confondent nos ennemis, me voici aujourd'hui, non pas comme un héros, mais comme un héritier de tes promesses. Tu m'as conduit jusqu'ici, et déjà, les récits de tes exploits retentissent. Les cieux les proclament, les ennemis les redoutent, et moi, je m'en émerveille. Je ne te cherche pas seulement pour tes mains, mais pour ton cœur, car c'est en toi que réside ma force, et c'est par toi que je marcherai encore. Tu m'as fait traverser des fleuves d'impossibilité. Tu as brisé des chaînes qui avaient duré des générations. Tu as changé mon désert en témoignage. Et les murs de mon passé ne m'enferment plus. Seigneur, chaque cicatrice est un autel, chaque larme versée est devenue une source, chaque nuit obscure est devenue un chant de victoire. Et mes ennemis, ils n'ont pas fui devant moi, mais devant toi. Car les exploits que tu as accomplis m'ont devancé. Je te loue, car quand tu agis dans la vie d'un homme, ce ne sont pas seulement les murailles de Jéricho qui tombent, ce sont les craintes qui se dissipent, les complots qui se retournent, les langues qui se taisent. Tu l'as dit dans ta parole, Seigneur, quand tous les rois des Amoréens et des Cananéens apprirent que l'Éternel avait mis à sec les eaux du Jourdain, leur cœur fut saisi de découragement. Ils n'ont pas été intimidés par l'épée d'Israël, mais par ta main puissante. Ils n'ont pas reculé devant Josué, mais devant le Dieu de Josué. Et aujourd'hui encore, ce principe demeure vivant. Quand je marche avec toi, Seigneur, mes ennemis ne fuyant pas ma voie, mais la tienne, ils ne redoutent pas ma force, mais ton nom. Ils ne craignent pas mes stratégies, mais tes interventions. À cause de tes exploits, le courage de mes adversaires fond. Leur malédiction échoue, leur piège se brise, et leur orgueil s'effondre. Seigneur, tu as ordonné la circoncision avant la conquête. Tu as demandé un cœur pur avant de livrer le pays. Et je reconnais que je ne peux te représenter sans transformation. Circule, esprit du Dieu vivant. Traverse mes profondeurs. Enlève ce qui te déplaît. Taille dans mes intentions. Coupe dans mes paroles. Émonde mes attitudes. Car je ne veux pas te servir avec un cœur charnel. Je ne veux pas brandir ton nom avec des mains impures. Je ne veux pas marcher avec un manteau taché de compromis. Fais tomber le reproche de l'Égypte, comme tu l'as fait à Gilgal. Fais de moi un sanctuaire purifié, un vase sans mélange, un cœur circoncis, selon Romains 2,29. Tu n'as pas choisi David à cause de sa perfection, mais à cause de sa disposition. Malgré ses erreurs, il revenait à toi, il pleurait devant toi, il te plaçait toujours au centre. Fais de moi un David dans ma génération. Non un roi selon les hommes, mais un adorateur selon ton cœur. Brise la dureté, fais couler l'humilité. Donne-moi des yeux lavés de larmes saintes. Donne-moi une langue qui ne parle plus contre, mais qui bénit. Un esprit non vengeur, mais restaurateur. Car ce n'est pas dans la grandeur que tu te plais, mais dans la vérité intérieure. Josué a levé les yeux, et il a vu un homme, épée nue en main. Ce n'était pas un ennemi, ce n'était pas un ange ordinaire, c'était toi, Jésus-Christ, le chef de l'armée de l'Éternel. Et moi aussi, je te vois. Dans mes batailles, dans mes combats spirituels, je te reconnais. Tu ne viens pas pour prendre parti. Tu viens pour prendre le commandement. Et je me déchausse aujourd'hui, car je marche sur un terrain saint. Je ne suis plus seul dans la lutte. Tu es là, et ton épée parle mieux que mes cris. Ta présence me garantit la victoire. Je prophétise. À cause de tes exploits passés, mes ennemis perdront courage. Ils tomberont avant même que je n'élève la voix. Leur assurance se dissipera comme la brume. Je n'attendrai pas la fin de la guerre pour te louer. Je te célèbre maintenant, avant la victoire, avant la percée, avant le miracle, car je sais que tu es avec moi. Et si tu es avec moi, qui sera contre moi? Ma louange devient ma stratégie. Ma foi devient mon armure. Mon obéissance devient ma bannière. Je ne te cherche pas pour te manipuler, mais pour t'obéir. Je ne cours pas après les bénédictions. Je m'attache au bénisseur. Mon plus grand exploit n'est pas la renommée, mais la fidélité. Ce n'est pas d'être applaudi, mais de rester fidèle dans le secret. Je choisis de rester près de toi, quand c'est facile et quand c'est rude, quand les foules m'applaudissent et quand elles m'abandonnent,
quand les promesses semblent retardées et quand les réponses pleuvent. Seigneur, je te rends gloire, non pour ce que mes ennemis voient, mais pour ce que tu fais dans l'invisible. Chaque exploit accompli en secret devient une terreur dans le camp adverse, car ma victoire commence à genoux. Et c'est dans la prière que je terrasse les géants. Toi seul, Seigneur, est ma force, ma bannière, mon assurance. Je marche avec toi, et je sais que je ne tomberai pas. Et si je chute, tu me relèveras. Et si je suis faible, tu me fortifieras. Et si je suis seul, tu es avec moi. Et à cause de toi, oui, à cause de toi seul, mes ennemis perdront courage. Toi qui m'écoutes maintenant, toi qui es tombé ici sans hasard, toi qui te bats dans le silence, toi qui as vécu des combats invisibles, je te parle. Non, Dieu te parle. Il a vu ton épuisement, il a entendu tes soupirs, il a compté tes larmes. Et malgré les apparences, tu n'es pas abandonné. Ce que tu vis n'est pas la fin. C'est une transition, une circoncision du cœur, un processus de purification, car Dieu t'emmène vers une terre promise, mais pas sans t'avoir transformé de l'intérieur. Alors, ne fuis pas la douleur, ne rejette pas le feu qui purifie. Ne crains pas le désert, ton Dieu y est aussi. Écoute-moi bien, tu n'as pas besoin de crier plus fort, tu n'as pas besoin d'être plus parfait, tu as simplement besoin de marcher avec lui, car c'est à cause de sa présence dans ta vie que tes ennemis perdront courage. C'est à cause de ses exploits accomplis en toi que la peur changera de camp. Tu n'es pas ordinaire, tu es marqué, tu es oint, tu es mis à part. Et même si le monde ne le voit pas encore, le royaume des ténèbres, lui, a déjà tremblé. Il tremble à cause de ce que Dieu a commencé en toi. Et il fuira à cause de ce que Dieu va accomplir à travers toi. Souviens-toi de Josué. Il a vu les murailles tomber, mais avant cela, il a vu Dieu. Il a vu l'armée céleste. Il s'est prosterné, il s'est humilié. Et c'est là que la victoire a commencé. Toi aussi, fais de ta chambre un sanctuaire. Fais de ta faiblesse un autel. Fais de ta bouche un instrument de louange. Et tu verras, la peur changera de camp. Dis maintenant avec moi, Seigneur, je marche avec toi. Je ne veux plus m'appuyer sur mes propres forces. Je te donne mon cœur, mes batailles, mes limites. Tu es le chef de mon armée. Et je sais que, dès aujourd'hui, mes ennemis perdent courage à cause de toi. Toi qui écoutes cette prière jusqu'à la fin, ce n'est pas une simple vidéo, c'est une rencontre divine. Si ton cœur a été touché, alors ne garde pas ce feu pour toi seul. Abonne-toi pour recevoir chaque semaine des prières qui parlent à l'âme. Partage cette prière avec quelqu'un qui combat en silence. Commente un « Amen » ou un témoignage. Il pourrait relever quelqu'un d'autre. Dieu combat pour toi. Dieu marche avec toi. Dieu combattra encore à travers toi. Et à cause de ces exploits dans ta vie, tes ennemis perdront courage.